Karbi Anglong pen non Meghalaya ahoi alam si non jasemet ke nangklanglo. Non Oribel Timung inut apran kedam nang, labang ke lake ahoi adui keklarkle ajoinelo. Lapen ahoi adui keklarkle pulo tangte non ta alam pele dam nangkokpo, lake non Karbi Anglong pen Meghalaya pu aphan chot kali. Karbi Anglong ahoi adui keklarkle ke Morigaon pen ta klarkle, Nagaon district pen ta klarkle, lapen lapu Golaghat district pen ta klarkle, la Kaziranga riri anta klarkle, lapu Nagaland a-border pen ta klarkle. Lasi a-Karbi Anglong amatsi ilitum ke klarkledetlo. Jongsi nangli neli lapu East Karbi Anglong lo mate lapu Nihang anatthu vanglo pulo tangte lapu Kaziranga riri pen lapu la Parkup Anglong an la riri vanglo pulo tangte dak methang a-Karbi arat aphan jongsi charju, hadak la ahoi akung kedo atum aphan arjudam, jongsi dak Karbi Anglong ahoi lum, ahoi dak helom ha pu jongsi arju pulo tangte latum chinine pusi thakji alanglitum. Hala helo ahokpet alam ke. Laso alam abang Karbi Anglong arat det chinine lapen non ove kimi atum chinine laso alam abang. Ove barim atum abang chinipo, ta non nangkethurmi atum chinine lake. La ilitum kedobom a-Karbi Anglong, non ephrang ta daksi itum dobom nangpo, laso a-Karbi Anglong alongle amatsi klarkledetlo. Lahelo athepi alam abang ke. Lasi non dak Tapat along, Tapat along ke lake non lam kimi kalilo. Neli state news along ajahak adim abang theklong, kapaklangpon, la sai nangkatiki ahut abang ke lam ave sita non kerot ahut, laso ahutsi alam kiba dopo kali. Lake pining alam kali. Aningkanvang ta dak Tapat along ke dak lam kidolo. Lapen chuning chuning ke dak Mukroh along ke inut lekthe sanghu thilotlo. Apran damjuilo. Forest along choklem abang, abangphu. Te halaso alam ke tini dena phu ma ilitum ke ante. Lasi ahoi ajoine pen aningkanvang ilitum monit, ilitum methang akhei angbong pen avi aphik itum kapabunang, apran kapabunang pulo tangte pulo lake. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pini Karbi Anglong arat aphan thandak non pu abang neli puji abang ke. Klardak alamlo. Ahoi adui paklar thekji pulo tangte prapjin pen paklardak non, lahelo pu paklardak non, lapen thekthelo pulo tangte thekthelo pu chipudak non, lapen arpu pen sunprup non. La sunpruplo pulo tangte dak Karbi Anglong arat atum kopisi klem nangma labang chingvai thu thekpo. Sita non abang ke arpu ta cherai krim, klem ta pachun ta thekthe, lapu monit apran abang dambom pulo tangte, khei aphan ke lake nahok ta, nahok pen lang ta ale abang ke avedetlo lake. Lasi dak Karbi Anglong arlo Karbi atum apran ador mate anam avedetlo. Inut le thilot ta ingsamri, banghini thilot ta ingsamri. Komatne ahem ruvang ta ingsamri, komatne arit, komatne ahem ta me kaipi chok ta ingsamri. Komatne atum kacho-e kachosom ahormu abang ha Meghalaya pen vang pen pu nangpanpi thai ta ingsamri. Dak Karbi Anglong, dak la rongsopi along, dak headquarter along, la AC ahem, la kuti 200 ahem arlo ingnilun, AC agari arlo ingnilun ke joike ke mati. Ha dak border along kachingtang nang arnivang noke nopak pen bathili pen kachi-ap nang, halahai alam ke mathadun ledun un-edetlo. Athe rengmesen adim si kedo pinak ke. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan ta neli ahin pen choningrilo. Ahoi adui alam kapeklarji aphan ilitum apor pi nang, laso angbong an peklar thekji ma thekthe ma, lapen thekthe pulo tangte ilitum lapuson abangphu atum aphan abang ke arpu pen amatsi papisuntuk nangpo pu abangsi Karbi Anglong arat non abang ke lasi cheparai nangpo pusi neli ahin pen mathalo.